Maswera Banji, Malawi Nonse, Chigacha Kumasulo. This is Comrade Daniel on Rimpopo FM, Ali Comrade. Kwa Gwanji, ifetu tukuembekeza Friday special. Rimpopo FM, ili pano kukuziwisani. Kwa Gwanji, chikufunika kuchitika ndichani. Maplani akuchitika ndiwotani. Tamvaka ali kunena kuti wagwidwa atu ndi kokeni tu wagwidwa ndi kokeni wankuyo wagwidwa ndi kokeni anyamata akwesa kuthamanga kuti abloke china chilichonse tikuti wagwidwa atu ndi kokeni wagwidwa ndi kokeni. This is Comrade Daniel Popo FM Malawi. Kodi mwamva sitafika paliwombo ndikuyamba kuning'ina aganiza zonena kuti akuti akufuna akataye black box. Achinyamata amuno mblanja komanso kuziwisa wachinyamata aliyense kuti lefu yabwera ndipo yabwera kuzakhala koma mwina tisanapite patali mundilole kuti tipereke ulemu kumwamba. Mulungu amatiwuza kuti akapanda kuimanga nyumba Yehova waigwirisa ntchito aigwirisa ntchito chabe. Ndipo mundilole kuti ndipemphe a senior prophet Elias ndamene atipase pemphero. Tipemphere. Atate muzina la Yesu, zina limene ndilamphamvu kuposa mayina onse apadziko, tabwera ni nkhope zathu mpando wanu. Mulungu ana anu lero ali malo anu, ndi chabwino komanso chokoma kuti zonse sadayambe tifunse kwa inu mtendere. Mwatsogolera nanu pa mkumanowu ndipo chisomo cha mphamvu chiwavale. Mulungu nkhani imene asonkhanira nanu ndi nkhani ya ndale. Ambuye mwamenyere nkhondo ndi kuwatsogolera. Ndikupemphera Mesiya maka angelo anu achitetezo awakute ana anuwo. Maka chifukwa cha nkhondo yayikulu imene ili mdziko. Ambuye inu ndinu Mulungu wokoma mtima komanso wabwino amene mmayima nawo wonse akuitana pa inu. Zikayambika chonchi Mulungu zandalezi zimakhala ngati zamtendere. Koma dziko lathu Mulungu silili bwino. Mulilowerere mukhale mpulumutsi wathu. Atate, ndichani chimene chagwera ku dziko lathu la Malawi? Mutimenyere nkhondo ananu amwateteze kuti izazi ambazi inu mukhale mfumu yawo ndi kalonga wawo. Mukudziwa Mulungu imfa zimene zikuchitika m'dziko muno zikayambika zandale chonchi. Ambuye zikomo chifukwa inu mwatetezera. Ambuye Yesu ndafuna ndikupempheni mukhululukire dziko la Malawi. Muchitire chifundo dziko la Malawi. Ndikudziwa inu kumwamba mwadzidzimuka ndipo mwadabwa ndipo mwakhumudwa chifukwa cha Malawi. Ambuye wanga imfa zina zimene tikuona m'dziko muno tikudziwa chadzidzimuso ufumu wanu ndi chifukwa chake Malawi akudusa msoka. Ambuye muteteze nanuwa pamene aziyamba zandalezi. Ambuye Yesu tidamva kale mbuyo mo makolo athu adatiudza ife kudala gadama achiwanga
amene adapita ndi imfa yowawa chifukwa cha mtengo wina umene udagwetsa galimoto yawo. Ponena apo timamva choncho Mulungu. Leronso Yehova tadabwanso taona tokani maso mtengo omwe uja Mulungu wakameranso kuchikangawa mbiri imeneyo tamva ndipo tayiona. Ambuye tataya wanthu ofunika ku dziko amene adayima kufuna kuthandiza Malawi mwapulumutsa ana anuwa kuimfa ngati idzasokomane naso. Ambuye Yesu tili ndi funso mundilole ndigwade kumpando wanu. Ambuye ndifuna ndiulireni kodi mtengo uwu kuti Ambuye mudautsala ndinu? Kodi mtengo uwu kugwetsa magalimoto mmandegewa kodi mudautsala ndinu? Ambuye tamva kuti kumeneko kuli mtengo wina nthambi yake akuti inakola phiko la ndege nkugwa wose nkufa. Koma zozizwa Yehova zidachitika kuti mtengo kumavula anthu masuti, mtengo wachi kuchoka, mtengo masokosi adachotsedwa. Yehova mtengo mutichosere m'Malawi muno ana anu amene aziyamba izi akhale nawo mtendere. Ambuye Yesu musalole kutokeza mwazi akhale moyo wautali mdziko muno. Musavomereze kuti kulira kwa Malawi kukulirebe mdziko muno. Mutichotsere tsoka ili, mutichotsere tsoka lalikulu limene lagwera dziko la Malawi. Ana anu awo Ambuye mwatsogolere, mwachitire chifundo, mwakomere mtima aliyense amafuna atakhala moyo. Koma ife taona Mulungu imfa zimene mpaka lero timapukutsa mitu natisamvetsa. Inu Mulungu amene munali kuchikangawa, inu Mulungu amene munali kugubuduzidwa galimoto, inu ndi amene mukudziwa zonse ndipo inu mubwezera. Chitani kanthu Yehova ana anu apulumuke. Sukani ni mphamvu ana anu akhale ni mtendere. Ndipo ndikunenera chikangawa chibwereso umboni okwanira chifukwa Ambuye Yesu tingumva zosiyanasiyana. Poyamba pati chifunga lero akuti mtengo uja. Ambuye Yesu tithandizireni, chisomo chanu chifundo ni mtendere chipereke kwa onse ana anu awo amene akusogola chipani cha Life. Prophet David Mbewe mumkute ndipo mumbise, mumteteze kumtengo umene ukunamiziridwa m'Malawiwu. Yehova mumteteze usangwere mtengo umenewu. Kodi mtengo umenewu Ambuye ndi wanuwu? Ambuye Yesu mtengo uwu Ambuye ndikupemphera uume mtengo umenewu. Uume mtengo omwe unapasa ngalo, omwe unapasa wangawo. Lero tata Yesu anyamata athu kusika ngawo mtengo omera pasi wakagwesa ndege ya mwamba mitambo. Udziwa ndinu. Mulemekezeke Yehova mu dzina la Yesu Kristu. Amen. Oloso ine zikundiopsa kuti kodi mtengo umenewu, kodi mtengo umenewu, kodi mtengo umenewu ndikuti kodi mtengo umenewu m'mayiko mwinamo mulibe mbewu yake, kulibe njere ya mtengo umenewu kuti ukamereso m'mayiko ena, kuti ukathe kukagwesa magalimoto, kuti ukathe kukagwesa ndege. Kodi mtengo umenewu Ambuye kumwambako munangolenga kuti ukakhale mdziko la Malawi. Kodi mtengo wanji opanda chikhululuko kwakhululukira Malawi? Kodi Malawi ndi amene tachimwa kwambiri? Malawi dziko losauka. Kodi Malawi iso likakhaleso dziko limene lili lochimwa kwambiri? Kodi Ambuye takulakwirani chani?
zomvetsa chisoni ripoti litatuluka lotembenuzika mmene likanayenereka kuti likanatha kukhalira. Lero kwapezeka zonena kuti anthu anakhala pasi kukambirana kunena kuti kodi tipange bwanji zinthu zativuta. Avomereza MCP kuti zinthu zavuta. Ndekumkumanoko kumene amakambiranako agwirizana zonena kuti tindikire wamkuluyi abwere, palibe kanthu, wagwidwanso ndi sikando ya madragi, koma nanga tipanga bwanji zinthu zativuta. Maballot paper ndi awa ochongachonga, wali mpopo uja wayiphedulaso, kodi tilowere kuti? Ine ndiyamika Mbuye ponditumiza ku dziko la Malawi kuti ndikapulumutse mtundu wa Malawi. Mavota ali ku South Africa ndipo ndatuma anyamata osiyanasiyana kuphatikizapo South African Defence Force, chifukwa ndamva mphekesera yonena kuti pena pake ndi pamene pali mavotiwa. Ineyo ndatumiza asilikali aku South Africa pachaine tili ku Namibia, koma ndachita mwayi ndakumananso ndi asilikali aku South Africa kuti tapita ni pakuti mukayang'ane katundu ali pamenepo, mukangopeza kuti pali maballot box ali kama iwe ntanyiwa iwe ndi chisiru. Ndikuti titengesana mavotiwa saberedwa ndipo siziteka, saberedwa ndipo siziteka. Nanena kuti mpaka mundiimbire telefoni kunena kuti ntanyiwe, we need to talk. Ndesi ndikuziwa kuti we need to talk, we talk about bwaji. Ine silimapangidwa bribe. Ndili ndi machimo anga, koma apapa popumusa mtundu wa Malawipa apapa ndesititana. Mudziwa chifukwa chake munandiphera anti anga Amaisha Niri Muluzi. Pamenepa ndi pamene pati pazilimbalimba, pamene pakulimbalimba munandiphera anti anga Maisha Niri Muluzi. Pamene pa game yake ndiye ivuta kwambiri tisakana. Ndikuti wagwidwa ndi kokeni amene amaitenga kuti izipita ku Israeli, ndiye yagwidwa atu ndi mnyamata wawo. Mpaka wamkulu wa CID wachoka ku China kuthamangira kuti aone kuti kodi tipange bwanji. We've come nditanywa ndikuti Amalawi chigawo cha kumadzulo kuno magemu avuta. Nkhani ndionena kuti boma laganiza zoti akataye black box kunyanja. Ndofuna ndipemphe asozi nonse amene muli mphepete mwa nyanja mukhale azilonda athu, muyang'ane kuti kukubwera ndani, kodi akupanga chani. Mukaona kagulu ka polisi tengani picture, tengani mavideo. Mukaona kagulu ka asilikali aame musaope, tengani video mutitumizire pa Limpopo FM.
kuti ife taziwise amalawi kunena kuti gulu ili linapita ku nyanja limakapangako chani. Asozi onse amene muli mphepete mwa nyanja ya Malawi tikukupasani ntchito kuchokera ku Kalonga mpaka kumene kwathera nyanja yathu. Tikufuna mukhale alonda a dziko. Black box ikufuna itayidwe mu nyanja. Ena amati ayi mwina anthu akweza kutiona koma tikaponye muzimbuzi zokumba. Ndeti kupemphaso muyang'ane kuti kodi magalimoto amene akupita pa khomo lakutira kuti. Tikuziwa kunena kuti anyamata amene atenge black box imeneyi kuti akaiponye muchimbuzi ndachina Dala Kadula, achina Who is Who, nakasi Repofo de Câmara de Tanya. Akuti kumwanza tupacha kwa chitika dungani kwa Mai Joyce Chisulu imeneyo tibwere nayo sommawa amalawi adziwe kuti kodi kumwanza kwa Gwanji komanso kunsanje tamva kunsanje kunena kuti a president akamachoka ku China akufuna apite kunsanje akaike mwala wa maziko pamalo anthu onena kuti amangapo nyumba zawo kusogolo kuno aboma akufuna kulanda malo. Kodi ino afumu atengani mutu wanu ukugwira? Afumu atengani mawa ndikubwera inuyo. Afumu atengani ndauza Malawi zimene mwapanga mukutenga malo a mbumba ina kupereka kuboma kuti akuti pamangidwe sukulu munachita konzati ainake amalowo kapena inuyo mwangoganiza kunena kuti poti ndine mfumu poti boma ilili likumayendera kuopseza. Afumu atengani mawa ndili nanu nanunso ndikutengani mwa dzina lanu atengani. Akuti chifukwa chake ainaka amalowa anachoka, ena akukhala ku Mangochi, ena akukhala ku Thyolo, ena akukhala ku Mzimba, ena akukhala ku Naperi, ena akukhala ku Zingwangwa. Basi tatenge malowa tingo apereka kuboma. Mupereka bwanji malo kuboma musana achite konzati ainaka amalowa zinamba zachitika kuti afumu atengani mawa ndikubwera ndikutengeni inuyo. Amalawi chigawo cha kumadzulo kuno pamene ndikuchoka pa Limpopo FM ndikufuna ndikuziwiseni mwaziwa zonena kuti ku Uganda wa opposition waomberedwa. Ndikuyankhula pano boma la Malawi lakonza chikonzero chonena kuti a Hobson Nkandawire omwe achaso a Aksi Muwanga mukhoza kuona kuti amuwanga he's like an actor akupita pena pali pose ndi Duli chichewa atu chimene chocho chakulilongwe Duli akuti amene ndi shasha amene akuzitenga kuti iyeyi ndiye palibe amene angamukwanise. A Aksi Muwanga akunyamuka ndi gulu kupita ku Uganda. Iwo akupita nda Mtintha akupita nda Mayolamu komanso Hobson Nkandawire akupita kumeneku akuti ndi cholinga chonoti akaphunzire katetezedwe kaziko ngati boma limene likulamula kuti aliteteze lisatengedwe apange bwanji. Ndeka gulu kameneka tikuti a Hobson Nkandawire, a Aksi Muwanga, a Mtintha, a Mayolamu akupita ku Uganda kumene iwo akufuna ati akafuse aku Uganda kuti tingateteze bwanji chifukwa imfa ya Chilima ija anthu fetia luka pakufunika kuti tibwerereso mbomamu ndemu tithandize bwanji.
Popo ndikaura nditanywa chigawo changu Mazulo. We are going to give you a list of the names of the people who plotted to kill the Vice President of Malawi using an airplane, and their names are as follows. Lazarus Chakwera, President. Zikael Noma, Minister of Security. New Vice President, Michael Biswick UC. Moses Kampiyu, Minister of Information. Paul Valentino Piri, Malawi Army Commander. Chimwendo Banda, Minister of Local Government. Ndeti kuti akukata ya black box kunyanja kapena mchimbuzi game ya akulira Amalawi mawa mwanjira ina liyonse ndikufuna ndibwere ndi ripoti limene ndachoka nalo ku bwalo la ndege. Anthu amene amakonza ndege zimene alongosola anena kunena kuti ndege ina iliyonse simaloledwa kunyamuka ngati china chilichonse sichili m'malo. Agwanayo kaitaili black box koma tikuti nonse mphepete mwa nyanja kunkhota kusalima kuchipoka kumangochi kukaronga tenti kale cheru akubwera kusata ya black box mnyanjamo. Ena aganiza zoonena kuti akukaiponya muchimbuzi. Aneba tamuyang'anani ameneyo wanuyo wanyamula chani muchichumbomo. Ripopo Amalawi musadandaule, from tomorrow onwards Limpopo FM itumiza drone isikakhala ku State House. Malo amene iwo aku State House iwo saziwa siku limene azitenga, siku limene azinyamula black box imeneyi kumapita nayo kumene akupita nayo. Drone yathu ya Limpopo FM izakhala ikulondola. Drone ndi imene izatiuze ife tikagwiritsa ntchito mashina athu pa Limpopo FM ndanyamata athu a internet tizakuwuzani kunena kuti black box akaiponya pakuti ili pakuti, ndipo ife tizakuwuzani kuti black box taitenga sitizapita nayo ku polisi. Black box tizainyamula tizapita nayo ku dziko lina limene akatiuze
zoona zenizeni zili mkatimo ayesa kufufuta kuti zikukanika. Limpopo FM chigawo chakumadzulo tisiyanenso pomwepa ndikonzekere Friday special anyamata mgwandiromo akudidikirira.